これで私もネイティブキャンパー、よっ。今話題のオンライン英会話ネイティブキャンプを利用して皆さんと一緒に英語を勉強していきたいと思います。それでは早速読んでみましょう。テディ。 Good evening, everyone. Welcome to Native Camp. はい。 How are you doing? I'm fine. Great. I'm Teacher Teddy. はい。 Let's learn some English together. What is today's lesson? Today, we'll play a word association game. 本日は連想ゲームをやりたいと思います。あるものの特徴を言うので皆さんは何を指しているか英語でお答えください。Please start. Okay, let's get started. The first clue is it's a part of the body. 体の一部分ってことのことを言う。ボディこれ当たっちゃいますよ。第一ヒントで当てれるチャンスありますよ。いっちゃいますか。ボディパーツの一部いきます。いいよ。いきます。いけ。当てるか。愛。No. 最近そこの席の人よく当ててたんですよね。そうなんですか。当てなかった。はい、行ってみよう。nose。No。 No. 体でしょ。はい。体のだけどパーツの一部っていう考えで言ってんじゃないですかね。ヘルス。爪ってなんですか？爪。爪。いいじゃん。なんちゃら。ネイル。そんなの当たらないよ。 Nail is correct. だから山本さんそれダメですよ。当てんなよ。これ当てるゲームですから。なんか来た。遠ざけよう。遠ざけようとしてる。第二ヒントもせっかくなんで聞いてみましょうか。ネクストヒントプリーズ。 The next clue is it grows on our finger or toe. つま先。Toe. トゥーか。トー。Toe. あんた学があるからいいね。ちょっと読んでみなさい。 It grows on our finger or いいね。発音いいね。いいよ。何やってたの？単位をいっぱい取ってた。単位をいっぱい取ってた。単位を取ってただけだ。いやすごいですよ。いやすごい。 The answer is nail. Now let's practice together. Please repeat after me twice. Nail. ねえ。